¿Tu motor acumula aceite en la admisión, hace ruido de vacío o huele a quemado? Puede ser el PCV atascado. Esta pequeña válvula libera gases del cárter y si se obstruye, genera presión interna que daña sellos, contamina el sistema y reduce vida del motor. Yo la abro, limpio con removedor de carbonilla y verifico que se mueva libre. En 10 minutos, soluciono un problema que muchos confunden con falla grave. Y lo mejor, no necesitas cambiarla si aún está sana. Si quieres aprender estos detalles que protegen tu motor, comenta Mecánica. Sígueme y haz clic en el enlace de mi perfil para más detalles e información.